Kuj yuav los hais txog Eliyas lub neej, yuav hais txog Eliyas rov qab los hais tias Eliyas muaj qab hau dab tsi rau peb lub neej, mas peb yuav kawm txog Eliyas lub neej, hais txog tias Eliyas rov qab los. Yog peb kawm Eliyas lub neej lawm peb yuav nkag siab tias Vajtswv pab kom peb loj hlob li cas thiab thaum peb qaug zog lawm Vajtswv pab kom peb sawv rov qab los tau li cas, thiab peb ua ib tug neeg ntseeg no maiv qhuam li cas. Tus Eliyas no nws nyob rau hauv Vajluskub Qub, tiam sis nws lub npe tsaug sau ntau tshaj plaws nyob rau hauv ntawv Vajluskub Tshiab. Hnub no peb yuav los xwm xav lub huam qhoj thib ib yog lub huam qhoj tias zaum ntawm tus dej uas qhuav. Peb txhua txhua leej tej zaum muaj nej ib leeg ib tug dej uas qhuav na, peb tab tom zaum ntawm peb tus dej. Peb yuav los xwm xav lwj hais tias Eliyas zaum ntawm tus dej uas qhuav. Nqe Vajluskub hnub no nyob rau hauv 1 Phoo Kasam npam thib 17 nqe 1 txog nqe 7. Vajluskub nws yog ib phau ntawv uas qhia peb hais tias ua cas Vajtswv thiaj a nub yaj rau peb nyob rau ntawm tus dej uas qhuav. Peb yuav los xwm xav yam uas tias xwm xav yam com lwb los yog peb yuav los xwm xav yam uas tob tshaj plaws kiaum kam Phab Kham Phis qhov ntawm no tias yog vim li cas Vajtswv thiaj a nub yaj rau peb nyob ntawm tus dej uas qhuav. Peb lub ntiaj teb niaj hnub nim no tab tom tawm tsam txog uas muaj kev kom kas laiv ntau tshaj plaws, muaj mob ntau tshaj plaws. Thaum ntej muaj lauj es, nim no kuj muaj lauj xas ntau tshaj plaws, muaj av qeeg nyob rau txhua txhua qhov ntau tshaj plaws. Hais txog neeg lauj khoov xa xa nas, kuj muaj cov tib neeg uas nws tsis nyiam xa xa nas hlo li kuj muaj. Nws xom cai ib puas tsav yam uas nyob hauv ntiaj teb no, tiam sis kuj muaj coob leej tshaj plaws uas lawv xom cai xa xa nas yam ntau tshaj plaws. Nyob rau uas no phab hnub tawm kuj muaj tib neeg xom cai xa xa nas Islam ntau kawg nkaus. Nyob rau phab uas hnub tawm kuj muaj tib neeg xom cai xa xa nas Phub, xa xa nas Hindu yam ntau kawg nkaus, thiab ntau ntau qhov thoob plaws rau lub qab ntuj no kuj muaj tib neeg xom cai xa xa nas Khliv ntau kawg nkaus thiab. Mas niaj hnub nim no tib neeg kuj xom cai lub ntiaj teb ntau kawg nkaus, tiam sis kuj muaj ib co ntau kawg nkaus uas xom cai lwj xa xa nas ntau kawg nkaus thiab. Mas tais hauv kev ntseeg los kuj muaj ntau pab ntau pawg ntau qhab nab, muaj ntau ntau qhab nab kuj muaj kev ntseeg tsis xom khoob kam Phab Kham Phis thiab. Mas niaj hnub nim no peb lub neej no, am naj ntawm xa xa nas los lub hwj chim ntawm xa xa nas thiab lub hwj chim ntawm uas kas moos kuj los nyob ua ke. Peb nyob rau yub uas peb pom tej khlooj maiv ntawm no mas yog yub xum plais, tiam sis leej twg yuav yog Vajtswv tus Eliyas yuav rov qab los coj Vajtswv haiv neeg kom los nyob ze ntawm Vajtswv. Eliyas lub luag hauj lwm yog dab tsi? Peb yuav los kawm ua ke. Eliyas li kheb lab yog dab tsi? Peb yuav los kawm ua ke tias ua cas Eliyas ho xam maj nyob tau no. Eliyas muaj lub neej txoj sia nyob pas mas 1000 xyoo, xam niaj hnub nim no thaub qab rov qab mus. Eliyas nws lub neej kiaum khooj txog ib tug vaj ntxwv thiab ib tug niam vaj ntxwv hu ua Ahab thiab Yexabel, yog ib tug uas nws tsis ntseeg Vajtswv tiam sis nws ntseeg Phab Npas As. Mas lub sij hawm ntawm no lawm uas Vajtswv hu Eliyas tawm los, lub sij hawm uas cov ntseeg muab kev ntseeg tso pov tseg, Vajtswv tau hu Eliyas tawm los ua Vajtswv lub luag hauj lwm. Mas peb yuav los saib nyob rau hauv ntawv Faj Lem ua ke, hauv 1 Phoo Kasam npam thib 17, nqe 1 txog nqe 7, lub huam qhoj hais tias zaum ntawm tus dej uas qhuav. Ua ntej uas no peb yuav los nthuav ntawv Faj Lem no, peb yuav los kawm no peb thov Vajtswv kom Vaj Ntsujplig ua hauj lwm rau peb lub siab kom peb nkag siab txog Vajtswv tej lus qhia tso. Vajtswv Yawmsaub, peb yuav los kawm txog Vajtswv koj tej lus qhia hais tias yog vim li cas Vajtswv koj thiaj a nub yaj rau peb nyob ntawm tus dej uas qhuav. Thov koj pub kom peb nkag siab ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Peb los saib ntawm no, ntawm 1 Phoo Kasam npam thib 17 nqe 1 ntawm no tau hais tias, Eliyas chau thib npis a xais yus nais Kis Les As, hais tias Eliyas yog neeg uas thib npis, nws nyob ntawm lub zos Kis Les As. Na Vajluskub tsis tau uas no qhuas txog hais tias yog nws yog tib neeg dab tsi, caum plis ncas qhov twg los nyiaj hli pes tsawg, nws nyob oo kos qhov twg, Vajluskub tsis tau hais li ntawd. Tiam sis Vajluskub hais tias Eliyas chau thib npis. Vajluskub hais li ntawd xwb na, nws tsis tau hais tias nws muaj nyiaj hli, nws niam nws txiv yog nom yog leej twg na. Vaj Lug Kub tsis tau hais li ntawm no. Mas yog li ntawm no, qhov no yog ib qho uas no peb ua npaum lias rau peb thiab. Niaj hnub nim no tej zaum peb pom cov tib neeg loj peb tias nws ua niam nws txiv ua li ntawm no, muaj lub neej li no, lawv yog neeg nplua nuj caum plis ncas pes tsawg tug na, tsis muaj li ntawd. Tiam sis hauv Vaj Lug Kub no hais nqe nqaij hais tias Eliyas tshau thib npis, Eliyas tshau thib npis, mas tsis tau qhuas hais tias Eliyas yog leej twg los yog nws muaj lab dam npaum li cas, tsis tau qhuas. Zoo nkaus lawv cov neeg uas sab tim ub mas lawv hais tias, lus Thaib lawv tias ທ່ານສຸພາບບຸລຸດແຫ່ງສະຫະລັດອາເມລິກາ, mas lawv tias no yog tus txiv neej ntawm teb chaws Amelikas no, lawv neb nas lawv tus ປະທານາທິບໍດີ lawv hais li ntawd xwb. Mas yog ntawm no, qhov uas yus hais lus qhuas luag tej no ua rau nws li ຄວາມສຳຄັນ ntawm Vajtswv ntawd tsawg zuj zus lawm, ua rau yus qhuas nws tuaj ua rau nws kem huab khav theeb tuaj na. Ua li ntawm no mas yog ntawd Vaj Lug Kub thiaj tias Eliyas tshau thib npis, hais tias Eliyas yog tus tib neeg, yog Hmoob los yog nyob lub zos no, hais li ntawd xwb hais tias. Thiab nqe 1 no tias Eliyas nyob rau lub zos Kile-as. Kile-as no yog ib lub zos txhais tias yog ib lub zos uas lawv ua ya moom, yog ib lub zos lawv ua ya moom. Qhov no Vajtswv xav hais rau cov ntseeg hais tias lub zos uas ya moom no yuav tuaj kho cov ntseeg ntawm teb chaws Ixayees tug mob vim tias lawv tsis ntseeg Vajtswv, mas yuav muaj kev vam ntawm teb chaws Kile-as tuaj pab lawv. Nyob rau nqe 1 thiab ntawm no hais tias, nws tau hais rau Ahas hais tias, Vajtswv yog tus uas no muaj txoj sia nyob thiab yog tus uas no kuv ua hauj lwm rau. Vajtswv muaj txoj sia nyob li cas nag yuav tsis los tsawg nraim li cov lus hais ntawm no. Mas nws tau mus hais rau vaj ntxwv tias vim yog vaj ntxwv tsis mloog lus mas vaj ntxwv, nag yuav tsis los rau vaj ntxwv daim av, vim rau qhov tias vaj ntxwv tsis mloog lus. Mas yog ntawd, ua ntej uas peb uas no yuav los kawm tias Ahas no ua cas nws ho tsis mloog lus, yog peb thaub qab rov qab mus saib npaum thib 16, mas tom qab Daviv tau tuag lawm mas Xalumoos tau sawv los ua vaj ntxwv. Mas Xalumoos yog ib tug uas no ntse tshaj plaws, tiam sis tom qab Xalumoos tau tuag lawm nws lub teb chaws tau tawg ua ob lub lawm, mas muaj lub sab pem yog muaj 10 xeem hu ua teb chaws Yixalayees, ho lub sab nrad muaj ob xeem hu ua teb chaws Yudas. Mas lwj uas peb yuav kawm no nws tshwm tuaj nyob rau pem uas lub teb chaws phab pem toj pem los yog lub teb chaws Yixalayees. Nws lub nroog loj hu tias Xamalias, lub nroog loj nram Yudas ntawd hu tias Yeluxalees. Mas tus vaj ntxwv phab pem toj ntawd hu tias Ahas, ho tus vaj ntxwv uas nyob rau lub teb chaws Yudas ntawd hu tias Yehausafat. Mas yog ntawd cov lus peb yuav kawm no yog cov lus uas nws tshwm tuaj nyob rau lub teb chaws phab pem toj. Mas muaj uas no ປະຫວັດ uas ໜ້າສົນໃຈ kawg nkaus. Yog peb nyeem nyob rau npaum thib 16 mas tau tias muaj xya tus vaj ntxwv, tiam sis cov vaj ntxwv no mas phem kawg nkaus. Tiam sis Ahas yog ib tug uas phem tshaj plaws hauv cov vaj ntxwv ntawm no thiab. Ahas nws tsis ncaj ncees rau Vajtswv tsis txaus ntawd, nws tooj kas uas yuav muab Vajtswv li kev ntseeg tshuav pov tseg huv tib si hauv lub teb chaws Yixalayees thiab. Nws tseem mus yuav ib tug poj niam uas txawj pe hawm dab kawg nkaus thiab coj los rau hauv lub teb lub chaw. Mas yog ntawm no thaum tus poj niam ntawd coj cov uas no ພະບາອານ no los, mas lawv yuav ua ib lub tsev, ua ib lub tsev rau cov no ພະບາອານ ntawm no nyob. Mas yuav muaj cov xib hwb no thiab muaj ib co niam muag cev uas lawv yug rau cov xib hwb no, tiam sis thaum twg nyob es muaj me nyuam lauj no ces lawv muab cov me nyuam no coj mus hlawv hluav taws, ces coj mus tua txi rau ພະບາອານ, ces kom ພະບາອານ ua nag los ua li ntawm no. Mas yog ntawd nas Yexabel nws thiaj siv nws tus txiv lub hwj chim mus caij tsuj Vajtswv haiv neeg, mus caij tsuj Vajtswv haiv neeg, mas kom cov uas no cov ntseeg ntawd lawv txoj kev ntseeg tuag mus. Mas yog ntawd lawv ntsib teeb meem hnyav kawg nkaus, lawv xav tias, ntshe lawv tus Vajtswv tuag lawm na. Lub sij hawm uas cov ntseeg raug teeb meem hnyav kawg nkaus thiab lawv xav tias Vajtswv tuag hauv teb chaws Yixalayees lawm. Lub sij hawm ntawd Vajtswv tau hu Eliyas tawm los, tau hu Eliyas tawm los. Qhov ntawm no ua rau peb paub hais tias Lub sij hawm cov ntseeg muaj teeb meem, Vajtswv yuav hu ib tug coj los pab cuam Vajtswv haiv neeg. Mas thiab tsis tas ntawd peb yuav los saib txog kheb lab ntawm peb cov ntseeg na, nyob rau nqe 1. Nqe 1 ntawm no yog peb saib tib zoo mas hais tias Vajtswv yog tus uas no muaj txoj sia nyob. Na yog peb cov ntseeg li kheb lab uas peb yuav ua lub neej ntseeg tau. Cov tib neeg Yixalayees thaum ntawd lawv xav tias raug teeb meem hnyav npaum no ntshe Vajtswv tuag lawm. Tiam sis kheb lab qhov thib ib nyob rau nqe thib ib uas nqe npaum thib 17 no tau tias Vajtswv yog tus tseem muaj txoj sia nyob. Ho nqe ob, Vajtswv nyob ntawm peb ib sab. Vajtswv nrog nraim peb, Vajtswv nyob ntawm peb ib sab. Yog thaum peb txawm raug teeb meem hnyav npaum cas tiam sis peb tias Vajtswv nyob ntawm peb ib sab kuj yuav ua rau peb lub siab nyob ze ntawm Vajtswv tuaj. Vajtswv tsis tas tias muaj txoj sia nyob xwb, Vajtswv tseem nyob ntawm peb ib sab. Mas yog li ntawm no Eliyas thiaj tsis ntshai vaj ntxwv Ahas thiab Yexabel, vim nws ntseeg tias Vajtswv muaj txoj sia nyob thiab Vajtswv nyob ntawm nws ib sab thiab. Mas nws thiaj li kaj uas mus tom nag vaj ntxwv na, nws thiaj tsis ntshai, nws thiaj mus hais cov lus no rau vaj ntxwv tias, koj lub teb chaws nag yuav tsis los, vim tias koj tsis mloog Vajtswv lus. Nqe peb nyob rau ntawm uas npaum thib 17 nqe ob thiab nqe peb ntawm no tau hais tias, kom mus nraim cev nyob rau pem phab hnub tuaj thiab uas no mus nyob rau tom uas phab hnub tuaj ntawm mej nav Jordan. Tau hais tias kom mus nraim lub cev los yog mus kawm Vajtswv txoj lus na. Yog peb xav loj hlob ntawm Vajtswv, peb yuav tsum kawm Vajtswv txoj lus, kom peb mus nraim peb lub cev kawm Vajtswv txoj lus. Niaj hnub nim no muaj tib neeg coob coob leej tuaj tsev vij ham, nws tsis nqa ntawv fab lem tuaj na, nws mloog lawv tej li khuam khib heev, tiam sis nws tsis mloog tias Vajtswv li khuam khib heev los yog Vajtswv xav li cas. Mas yog ntawd, Vajtswv txoj lus no yog kheb lab qhov thib peb uas peb ua lub neej ntseeg. No yog kheb lab qhov thib peb. Kheb lab qhov thib plaub na hais tias kom peb, kuj nyob rau nqe ob thiab nqe peb ntawm no hais tias kom peb ua nrog Vajtswv sib tham los yog thov Vajtswv. Qhov peb thov Vajtswv no yog ib yam kheb lab thiab ntawm peb lub neej ntseeg. Lub sij hawm uas sawv ntxov thiab lub sij hawm tsaus ntuj yog lus Thaib lawv tias ນະມັດສະການເຊົ້າ thiab ນະມັດສະການເຢັນ ntawd yog lub sij hawm peb nraim cev mus nrog Vajtswv sib tham. Mas yog ntawd Eliyas lub kheb lab uas Eliyas xam maj ua ib tug ntseeg nyob tau, sawv tau ib leeg rau puag saum roob, phob vaj Eliyas muaj cov kheb lab ntawm no. Ib, yog Vajtswv muaj txoj sia nyob. Ob, yog Vajtswv nyob ntawm peb ib sab. Peb, yog kawm Vajtswv txoj lus yam tsis tu ncua. Plaub, thov Vajtswv. Thiab ib qho kheb lab thiab, kheb lab thib tsib yog mloog lus. Peb saib nyob rau nqe plaub ntawm no tau hais tias, kom koj haus dej ntawm tus niam dej ntawd thiab yuav txib cov noog kom los yug koj. Na hais tias, lo lus hais tias thij naj, thij naj, thij naj mas tseem ceeb kawg nkaus na. Yog peb nyob qhov chaw uas Vajtswv tooj kas kom peb nyob ntawd, Vajtswv yuav yug peb. Niaj hnub nim no muaj coob coob leej nws tsis tooj kas nyob qhov chaw uas Vajtswv kom nws nyob lawm, nws xav nyob raws li nws lub siab nyiam xwb. Tiam sis Vajtswv tau hais kom Eliyas mus rau tus niam dej me me, tus niam dej hu tias Kerit. Tiag tiag mas muaj ib tug dej uas loj tshaj plaws nyob rau sab tod hu tias mej nav Jordan. Tiam sis Vajtswv tsis pub nws mus, tiam sis Vajtswv tias kom nws nyob ntawm Kerit, ntawm tus niam dej uas me me ntawd, es Vajtswv saib xyuas yus. Hais txog ntawm tib neeg li kev xav, nws tsis muaj hem phoov uas tias peb yuav mus nyob rau tom Kerit. Nws tsis muaj hem phoov uas yuav cia me nas me noog los yug peb na. Tiam sis lo lus noog peb sawv daws, Vajtswv noog peb tias peb puas nyob qhov chaw uas Vajtswv cheem tsum kom peb nyob? Peb puas mloog Vajtswv lus? Tej zaum peb xav mus nyob rau tej lub tsev npaum uas nws muaj muaj nyiaj, tej zaum peb xav mus nyob rau tej pawg ntseeg uas coob coob, tiam sis Vajtswv tias kom nyob ntawm pawg ntseeg uas me me tsawg tsawg no, kom nyob ntawm Kerit no. Vajtswv tsis xav kom peb mus rau tom uas no qhov ntau ntau ntawd. Qee leej cam xav tias ua peb nrog Vajtswv nyob, peb nyob ntawm cov nyiaj tsawg tsawg, nyiaj me me xwb, peb xav mus nyob tom los yog ua tej yam hauj lwm uas nyiaj ntau ntau los yog nyob tej qhov uas no loj loj zoo nkaus xav mus nyob tom me nab Jordan, tiam sis Vajtswv tias kom nyob ntawm Kerit, kom nyob ntawm Kerit. Mas yog ntawd kev mloog lus yog kheb lab ib qho thiab ntawm peb cov ntseeg sawv daws. Thiab peb yuav los ua saib hais tias peb yuav ua tus tib neeg ntseeg zoo ntawd peb yuav tsum pheej Vajtswv ib hnub tom ib hnub, zoo nkaus Eliyas nws pheej Vajtswv ib hnub tom ib hnub na, cov me nas me noog ntawd nqa zaub nqa mov los rau nws ib hnub tom ib hnub na, tsis tau nqa los ntau los rau Eliyas rau tom tuj yees, los yog tsis tau nqa ib seev txhuv los rau Eliyas ua noj na, tsis muaj li ntawd. Tiam sis nqa ib khaw ib khaw rau Eliyas noj, mas yog ntawd Vajtswv ib yam nkaus Vajtswv kuj yuav yug peb ib hnub tom ib hnub xwb. Nyob rau nqe 7 yog peb saib, nqe 7 yog ib nqe uas tseem ceeb kawg nkaus hais tias, thiab ntxiv los ntau hnub, tus dej ntawd kub qhuav lawm vim tsis muaj nag rau daim av ntawd. Eliyas tau zaum tus dej ntawd tau qhuav mus lawm, maj mam qhuav. Tus dej ntawd hais tias twb tsis muaj peev xwm yuav cug tau rau hauv ib lub hub, mas Eliyas tseem muab txhais tes mus cug na ib teev dhau ib teev. Tiam sis nqe 7 ntawm no Vajtswv tseem hais tias, Vaj Lug Kub hais tias tus dej no qhuav thiab tu mus lawm, hais li ntawm no. Mas yog ntawd tus dej no tsis tshuav lawm, vim li cas Vajtswv thiaj a nub yaj los Vajtswv thiaj cia kom peb tus dej qhuav los yog thiaj cia kom Eliyas tus dej qhuav? Es Vajtswv tsis yog los twb kom Eliyas mus tom Khelis ne, ua cas Vajtswv tseem cia kom tus dej Khelis qhuav lawm thiab? Tej zaum yog Vajtswv cia peb lub neej muaj dej los lawm li los cia peb tus dej los lawm li, peb saib tsis muaj nqes na, peb saib nws tsis muaj nqes, peb saib tsis pom Vajtswv li kev hlub. Tias hais tias txhua txhua hnub peb nyob tau vim Vajtswv txoj kev hlub xwb. Tiam sis yog hnub no Vajtswv cia peb tus dej tu mus, kom peb txhob cia siab ntawm tus dej, tiam sis kom peb cia siab ntawm tus Tswv uas yuav muab dej rau peb. Tej thaum peb ua lub neej ntseeg, peb muaj ib lub tsheb tshiab tshiab, peb tso siab rau ntawm peb lub tsheb. Tej zaum peb muaj teb, peb tso siab ntawm peb daim teb, tej zaum peb tso siab ntawm peb lub tsev, theej thij uas peb yuav tso siab rau ntawm Vajtswv uas yog tus muab rau peb. Vajtswv thiaj a nub yaj kom peb tus dej tu, phwj peb thiaj los nco txog tus uas, leej twg uas tus pub tsheb rau kuv, los yog Vajtswv a nub yaj kom peb xum kom phaj los yog peb cev noj ntsug muaj mob mus, kom peb nco rov qab los thov Vajtswv. Yog li ntawd Vajtswv thiaj a nub yaj kom peb tus dej qhuav mus, kom peb li xum kom phaj muaj mob mus. Thaum maum kho tsis tau lawm, maum tias koj ces muab txoj hmoo hais lawm xwb lauj na. Ces thaum ntawd yus mam ntshai ces yus mam los thov Vajtswv. Yog li ntawm no, Vajtswv thiaj cia kom peb tus dej qhuav mus. Qee leej nws a cas cia siab hauv nws lub luag hauj lwm, nws tias kuv mas yog ib tug neeg ua hauj lwm tau zoo na, nws cia siab tias kuv muaj kas ngas maj khoom lawm, kuv muaj hauj lwm ruaj ntseeg lawm, nws thiaj tsis muaj sij hawm rau Vajtswv. Yog ntawd Vajtswv thiaj a nub yaj kom lawv muab nws laij tawm, los yog kom lawv chaw nws tawm, los yog kom muaj teeb meem nws ua tsis tau hauj lwm. Vajtswv thiaj a nub yaj kom nws tus dej qhuav mus, kom nws thiaj tig siab rov qab los nrhiav Vajtswv ib zaug. Tej zaum peb cov tub ntxhais hluas, peb a cas cia siab hauv peb li kev txawj ntse hais tias kuv yog ib tug uas ua tau qhia neeg zoo tshaj plaws, nyeem ntawv tas los rau peb tsis muaj lub sij hawm rau Vajtswv. Vajtswv thiaj cia peb tus dej tu mus, phwj peb thiaj li los nco txog Vajtswv. Vajtswv cia peb tus dej qhuav mus, daws thiaj cia kom peb xom taug los yog mus xom mam ngas tsis tau. Thaum peb ua tus neeg zoo li ntawm no lawm, peb yuav cheem tsum Vajtswv, peb yuav los thov Vajtswv. Los yog tej thaum peb tej txij nkawm peb cas tias ub peb tus txiv hlub peb tshaj, yus cia siab rau ntawm yus tus txiv, los cia siab ntawm yus tus poj niam, theej thij uas yuav cia siab rau ntawm Vajtswv, ua hauj lwm rau Vajtswv. Yog ntawd Vajtswv thiaj cia kom peb tus dej qhuav mus, thiaj cia kom peb phim vav, thiaj cia kom peb oom ham, phwj peb yuav los ua Vajtswv luag hauj lwm los nyob ze ntawm Vajtswv. Niaj hnub no muaj peb cov ntseeg coob coob leej tab tom zaum ntawm tus dej uas qhuav. Ib leeg muaj ib tug dej uas qhuav. Peb a cas muaj kab mob kev nkeeg, muaj kev nyuaj siab, muaj kev phim vav, los yog peb tsev neeg tawg tag, niam txiv sib nrauj, Tej ntawm no peb tab tom zaum ntawm peb tus dej uas qhuav. Yog li ntawd Vajtswv xav qhia npaum lias rau peb tias peb txhob cia siab rau ntawm tus dej, tiam sis kom peb cia siab rau ntawm tus Tswv uas pub peb. Anprahas kuj muaj ประสบการณ์ li no ib yam, Anprahas kuj muaj tus dej uas qhuav ib yam. Thaum uas Vajtswv twb pub Yixahaj rau nws lawm, tiam sis Vajtswv haj tseem hais tias kom nws muab Yixahaj coj mus tua txi Vajtswv thiab. Ua rau Anprahas tus dej kuj qhuav mus. Yakhauj kuj ib yam nkaus, thaum uas Vajtswv foom koob hmoov rau nws lub neej lawm, tiam sis thaum nws los txog tom ib ntog kev, nws tau los nrog tub sab sib ntsuas zog tod. Yauj kuj ib yam, Vajtswv foom koob hmoov rau Yauj lub neej ntau tshaj plaws, tiam sis thaum kawg Vajtswv kuj cia kom Yauj tus dej qhuav ib yam. Yauxej kuj ib yam, Vajtswv foom koob hmoov Yauxej thaum nyob hauv Pautifas lub tsev, tiam sis muaj ib hnub Pautifas tus poj niam haj tseem muab Yauxej ntes thiab. Yelemis kuj ib yam nkaus, nws ua Vajtswv hauj lwm zoo kawg nkaus, tiam sis muaj ib hnub Vajtswv tseem muab nws tus poj niam coj lawm thiab. Mas yog ntawm no, Yos Npatistos nws kuj tsum ntsib kev tuag. Yog ntawd peb ib leeg muaj ib tug dej. Qhov no uas peb zaum ntawm peb tus dej uas qhuav ntawd, nws yog lam thav qhia hais tias Vajtswv tab tom coj peb. Lub sij hawm uas peb nyuaj siab, Vajtswv, yog peb cia Vajtswv ua tus coj lawm, yuav muaj txhua txhua yam tawm los zoo. Txawm tias peb tus dej yuav qhuav lawm, Vajtswv Yexus kuj muaj tus dej uas qhuav ib yam nkaus thaum uas nws cov phooj ywg tau thov los yob nws, Yudas tau muab nws muag nyob tom xuav Kexmanes, nws cov phooj ywg tau khiav tag huv tib si. Thaum kawg kuj nws raug ntsia rau saum ntoo khaub lig. Peb cov ntseeg txhua txhua leej lub neej ntseeg, nej yeej yuav tsum hla kom dhau ntawm tus dej uas qhuav no, ib leeg yeej muaj ib tus dej uas qhuav. Mas yog ntawd Vajtswv xav kom peb cia siab rau ntawm Vajtswv. Yog Vajtswv cia peb tus dej ntws ib txwm, peb yuav pom tias tus dej no nws yeej ntws ib txwm na, nws tsis yog muaj tus tsim los yog tsis yog muaj tus pub. Mas yog ntawd Vajtswv thiaj cia kom peb tus dej qhuav mus. Peb lub neej txhua txhua yam uas peb ntsib hauv lub neej ntseeg no nws tsis yog lwj npas as, tiam sis yog lwj uas Vajtswv tab tom coj peb, kom peb cia siab rau ntawm Vajtswv. Yog tias peb tus dej qhuav lawm, kom peb nco ntsoov hais tias Vajtswv yog tus muaj txoj sia nyob. Vajtswv yog tus nyob ntawm peb ib sab, kom peb tsaug siab kawm Vajtswv tej lus, kom peb nrog Vajtswv sib tham los ntawm txoj kev thov Vajtswv, thiab kom peb mloog Vajtswv lus. Txawm tias peb tus dej qhuav lawm, tiam sis Vajtswv yuav coj peb mus nyob dua ib qho, zoo li Vajtswv yuav coj Eliyas mus nyob dua ib qho. Hnub no Vajtswv thaub xom peb ib hnub tom ib hnub. Yog yus ua tib neeg ntseeg no yog hnub no los yog ib hnub tom ib hnub ntawd, yus tsis pom tias Vajtswv pab yus dab tsi, xav tias yus tsis tau loj hlob hauv txoj kev ntseeg. Qee leej lawv los ua tim khawv, lawv ua tim khawv tias ua tsev no Vajtswv pab kuv, lub hlis dhau los Vajtswv pab kuv, thaum ub kuv me Vajtswv pab kuv, thaum kuv kawm ntawv Vajtswv pab kuv, tiam sis nws tsis pom tias hnub no Vajtswv pab nws. Mas yog ntawd peb ua lub neej ntseeg no peb yuav tsum nrog Vajtswv thaub xom vas tom vas, peb yuav tsum pom tias Vajtswv li kev phem fwj ntawd muaj ib hnub tom ib hnub xwb. Zoo nkaus Vajtswv xa me ua lag los yug Eliyas, yug ib hnub tom ib hnub xwb, tsis tau yug cov zaub mov no ntau uas coj mus tshaj cia hauv tuj yes, tsis muaj li ntawd, tiam sis Vajtswv yug ib hnub tom ib hnub. Thaum tus dej uas qhuav tu lawm, nws tsis muaj dej lawm, Vajtswv coj Eliyas mus rau dua ib qho lawm. No yog lwj tom pais uas peb yuav kawm ntxiv mus. Tiam sis kom peb zaum twj ywm ntawm tus dej uas qhuav, coos kuam uas Vajtswv yuav muaj lus xaam tias kom peb mus rau lwm qhov. Vajtswv yuav yug peb yog peb nyob qhov chaw uas Vajtswv txaus siab rau kom peb nyob. Peb txhob mus rau tom tus dej Jordan. Tom tus dej Jordan nws txawm ntaug kawg nkaus, nws txawm nyob ze ze ntawd thiab, tiam sis Vajtswv hais tias kom peb tsis txhob mus, kom peb nyob twj ywm ntawd. Niaj hnub no peb a cas muaj teeb meem hauv peb cev naj ntsug, muaj teeb meem tej nyiaj txiag siv, muaj teeb meem kev kawm ntaub kawm ntawv, muaj teeb meem cuab yim neej tawg, los yog muaj teeb meem ntau ntau yam, kom peb nco ntsoov hais tias Ua li cas Eliyas thiaj nyob tau ib leeg? Vim tias Eliyas nws paub txog kheb lab. Yog peb lub neej ntseeg lawm, yog peb los saib hauv 1 Phoos Kam Xam npaum thib 17 nqe 1 txog nqe 7 ntawm no, yuav hais txog kheb lab ntawm peb lub neej ntseeg. Ib, yog Vajtswv muaj txoj sia nyob. Ob, Vajtswv nyob ntawm peb ib sab. Peb, Vajtswv txoj lus yog yam yuav coj yus kom yus kawm txhua txhua hnub. Plaub yog kom yus nquag thov Vajtswv. Tsib, yus mloog Vajtswv lus. Thov kom peb ncaj ncees rau Vajtswv zoo li Eliyas, Vajtswv yuav coj peb zoo nkaus Vajtswv yuav coj Eliyas thiab. Ua ntej Vajtswv yuav siv Eliyas mus rau saum roob Qhameus no, Vajtswv yeej fwm. Leej twg kuj xij yog nws yuav ua Vajtswv lub luag hauj lwm, Vajtswv yeej yuav fwm nws ib yam nkaus. Mas yog no Vajtswv fwm kom peb muaj kev ntseeg, kom peb txawj los nyeem Vajtswv tej lus, txawj thov Vajtswv, peb thiaj muaj peev xwm yuav sawv tau rau saum roob Qhameus. Yog tias peb ntseeg Vajtswv xwb, peb tsis tau lab kas fwm, peb tsis tau xyaum dab tsi li, peb yeej yuav ua ib tug uas no ntseeg khov kho tsis tau. Mas yog ntawd, yog peb yuav ua ib tug ntseeg khov kho, txawm luag tsis ntseeg tas lawm, yus ntseeg ib leeg zoo nkaus Eliyas los yus tseem xam maj nyob tau ntawd, yuav tsum paub kheb lab. No yog Eliyas li kheb lab uas Eliyas xam maj ntseeg Vajtswv thiab mus sawv tau rau saum lub roob Qhameus. Qhov no kuj yog peb cov ntseeg sawv daws li kheb lab. Yog leej twg xav tau qhov ntawm no, kuj nej mus nyeem rau hauv 7 nqe hauv npaum thib 17 no, nej kuj yuav pom txog tias Vajtswv li kheb lab uas Vajtswv muab rau peb cov ntseeg ntawd yog dab tsi. Mas yog li ntawm no, hnub no kom peb txhob tu siab tias, ua cas peb lub neej niam txiv thiaj sib faib tag, ua cas kuv ho poob hauj lwm, ua cas kuv tus hlub ho tsis hlub kuv lawm, los yog ua cas kuv lub neej, ua cas kuv lub tsheb ho poob, ua cas li no ho poob, ua cas kuv ho raug teeb meem no ntau yam. Kom peb ua Vajtswv tsaug, qhov ntawd yog lam thav Vajtswv tab tom coj peb lub neej. Yog peb nyob qhov chaw uas Vajtswv kom peb nyob ntawd, Vajtswv yuav saib xyuas peb. Thaum tus dej tu nrho lawm, Vajtswv yuav coj peb mus rau ib qho. Kom peb sawv daws thov Vajtswv ua ke, es peb mam li los kawm txog dua zaj na, peb thov Vajtswv txog zaj ntawm no rau. Vajtswv Yawmsaub, peb coob coob leej uas tau hnov cov xov no thiab peb zaum ntawm no, Vajtswv, tej thaum peb ntsib kev teeb meem hnyav siab hauv peb lub cuab yim neej, hauv kev ua hauj lwm, peb tus dej tab tom tu zoo li Eliyas tug, tiam sis tus Tswv, thov koj tau pab peb thiab yug peb, coj peb. Thov kom peb tau mloog Vajtswv koj lus, ncaj ncees rau Vajtswv koj zoo li Eliyas thiab. Peb thov txog ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees.